Sa bhí an seo tamailigh fecinn ar ceise cuaig ón páipéir Ardleibhéal mata tá Sóisearach le fiche chathair agus tá cuaig ná muid a gcuin chun an ceist seo aanamh. Is gá hacar iad A agus B, scáithe gach ceann den gá hacar a thugtar sa léireád chun tabla híos a críochnú. So an tslíana bhfuil si scríofa an sin, an Tacair A idir B, an léireád ben atá tugadún, caithfidh muid an píosa seo a scá isteach. Agus an sin A gan B, so sin gach rud atá mar bhall de A, seachas aon ceann atá mar cuid de B comá, so an píosa seo amháin sin A gan B. Is mar seo lenas atá na Tacair U, P, Q agus S. U, uimhreacha nádúrtha ó 1 go dtí 10, nó na uimhreacha aiceanta ó 1 go dtí 10, so tá mé chun an lista dómh a chur an seo. Agus an sin P, sin 3 cúig 6 agus 9, Q 3 cúig agus 10, agus S ná na Fachtóirí de 10. So arís tá mé chun an lista dómh a scríobh amach. Okay, chur mé iad san ord comá, an is go mé ná na uimhreacha cománta fiocha amach go héasca. So an sin críochnigh an léireád ben híos trí gach ball den Tacair U a scríobh sa réigiún ceart sa léireád ben. So túsóigh mé leis an píosa sa leor an sin. So seo an áit ina bhfuil aon bhall atá mar cuid de P, Q agus S comá. So brathnú suas an seo, tá cúig mar cuid de P, Q agus S, so curthaigh mé é sa leor an sin. An sin aon rud atá i P agus Q, but nach bhfuil mar bhall de S. So tá 3 an sin. So curthaigh mé é isteach an sin. Inis ag fecinn ar P agus S agus aon ceann atá ann, agus níl aon ceann 1, 2 agus 10, 6 agus níl aon ceann cománta. Agus an sin Q agus S tá 10 an sin. So curthaigh mé é an sin. Inis agus mé críochnú é is féidir am check dúbalta a dhéanamh ar rudí difriúla. So just like P, we have ní an sin hena féin, níl S mar bhall de aon ceann eile, so curthaigh mé isteach an sin, curthaigh mé spotí le na cín eile comá agus mé déanamh é sin, mar tá sé mar sin le na cín eile. Ok, agus an sin Q, tá cúig 3 agus 10 an sin hena féin, so tá an ceann sin críochnatha. S or 6 agus 9 an sin, agus ag brathnú ar S, tá 1, 2 agus 10 le cur isteach ann. Agus ar brathnúm tá 10 mar bhall de sin, agus tá sin hena féin. So an sin is féidir am just check tapí dhéanamh ag an lista atá gcuine ag an bór. Tá 1, 2, 3, 4, 5, 6, níl 7 ann go fóg, just curthaigh mé lína faoi sin. Tá 8 an sin, tá 9 an sin, agus tá 10 an sin. So níl 7 mar bhall de P, mar bhall de Q, nó mar bhall de S. So an sin beidh sé curtha lasmuigh le 4 8, 4 agus 8 an sin. So níos tá gach ceann mar cuid de U síos ar an léireád ben. An céad píosa eile tá le déanamh againn, listigh ball an Tacair P idir Q idir S, so ón léireád ben, níl ach cúig ann. Listigh ball an Tacair P gan Q, so P gan Q sin aon rud atá sa réigiún sin, níl ach 6 agus 9 ann, agus sin é den ceist sin.